Zikomo Dr. Kabambe ampereka moni kwa mafundo panthawi ino tsopano akubwera Masanja ndungululu akubwera Masanja pamene akuyendanso ndi madamu First Lady Mai Bridget Kabambe kukwera Masanja takulandirani Mai takulandirani president Dungululu azimai zibomo ndikufuna tidziwe kuti kwa chisapo mwalandira Dr. Kabambe wosamango namadu kwa chisapo mwalandira Dr. Kabambe ndike ngati mwalandira uko kutunda kwa magalimoto mwamulandira Dr. Kabambe ndike ndete mtendere limodzi tonse kunambeni kuti walandiridwa 111 uko kutunda uko ndikufuna tonse timvane 111 DK1 FSC1 ipepelele zikomo kwambiri takulandirani a president yathu come 2025 September mudziko lino la Malawi amene mukhale pa mpando ku State House takulandirani kuno kwa chisapo komanso a president sanaende okha iyayi ayenda ndi First Lady ku chipani cha UTM komanso come 2025 September Mai Kabambe amene sotili nawo pompano ayendanso nda Vice President achigawo chino chapakati Mai Helen Chabunya amene so ali pompano komanso osayiwale a director Mai amene amayang'anira amayi onse Malawi muno Mai Cecilia Mandambwe tili nawonso pompano osayiwalanso amene amayang'anira anyamata Malawi monse muno ku chipani cha UTM olemekezera Fredo Kaluwa alipompanonso wachinyamata osayiwala bwana wanga bwana Achimpanda organizing secretary ku chipani cha UTM national tili nawonso pompano ndungululu azimayi ndi azibambo osataya nthawi ndiloleni bwana president ndingopereka moni maulemu onse apite m'malo mwace regional governor wa dera lino Rashidi Pili komanso district governor bwana wanga wa dera lino Kunze Nkuyabwe alipo mpano bwana district governor ovuta bwana mosataya nthawi mundilole bwana ndi apemphe Mr. Shumba kuti akwere pasanja pano atitsegulire malo ano ndi pemphero Honorable Shumba Shumba amene Mai Chunga zikomo kwambiri fika mupemphero Tilemegeze ziko mambuye mulungu watu wachifundo taona ni Yehova baba zikili meneli ambuye mnaliendeleza tikuona akulabu watu amene inu mnasankha ndipo kuti sogolese mtundu wa Malawi mulungu wanga ndikuziwa kuti inuyo dzanja lanu lili pa ife ndipo mutitetezere mtetezereso asogoleri watu mutetezereso anyaka Malawi amene iwo anali kugwada mkupemphera kuti ambuye libaseni tiwongoleleni tionesereni
atitsogolera menanga zationgolere dziko la Malawi. Mulungu wanga ndikufutika ndikulira musi makundulano. Mulemekezeke nane msise mphamvu ya Mzimu Woyera kuti limene mwaloza Ambuye chichitike ndipo chionetse mphamvu kwa Malawi yapwe pa moto. Tikupempha zonseza Ambuye popeza tavutika tikulira mungatililirani ine ndipo takasa yankho tikudziwani yankho yapezeka dziko Ambuye tsiku la lero tiyambe nanu pamene president athu akuzaende athu awo kuti iwo waonese adziwitse kuti Mulungu waonesera iwo patsogolo pa Malawi. Dziko Ambuye masanano tikudziwa takatha kupemphera tsiku lonse koma popeza nthawi ndi nyengo. Mulemekezeke yambe nafe mumalize nafe mu dzina la Yesu Khristu mwana Mulungu wa moyo. Amen. Limenelo tundipemphero olo kumwamba Mulungu sakuvomereza zomwezo kuti Dr. Adalitso Kabambe ndi chani? Ya ndikoma. Dr. Adalitso Kabambe ndi chani? Nanga pali mpempho apa? Pali zocheza apa? Awatu akapita ku ofesi akagwira ntchito ya dziko. Tikumvanedi? 111 mundilole nthawi ino ndayitana afumu kuti atilandire kuno kwa Chisapo. Agulupu achungu timapempha kuti mufike kuno mwalandire a president athu amene akhale mwini dziko lino come 2025. Mmanja mwa afumu. Poyamba ndipeleke ulemu olemekezeka nonse amene mwakhala malo ano komanso ndipeleke ulemu kwa a president athu Akabambe amene mwafika kwa Chisapo kuno. Chimene ndifuna ndipeleke ulemu ndi chinoti mwina kanoka ndoti mwina masukani ndithu bwera kumudzi kwathu kuno koma usakhale koyamba ifali ndi malo pa ground paliso ndi ground apo pamisa kuso paliso ground. Chimene ndipempha mafumu noti mwina mwake mutapeza mpata kuti mwina mubwereso kuzapanga nsonkhano ifoti apa mukungodusa ndiye mwina Bwana Kabambe khalani omasuka mwafika dera lanu ndithu zikomo. Mmanja magogo pu. Bwana president kuno amandiuza Bwana president kuti kuno anthu akuno savomera phada. Bwana president akuti mukaona anthu akuno akupanga chonchi ndiye kuti munthu ankondetsetsa ndunama. Bwana president anthu akakwiyama nsewu usudutsika. Nsewu akuti umadutsa ukuthamanga akakwiya anthu awa. Ndiye mungatakulandirani bwana ndiye kuti kunoko ndi homu asana pachani. Bwana president kuno kumudzi kuno mwafika kuno bwana kuli district governor wovuta chabe ndimangopempha bwana angokupatsani moni 2 minutes kudze nkuyabwe 2 minutes yenini 2 minutes. Chibagela mwamba UTM chifukwa cha nthawi sindimaliza ndipatsa 2 minutes. Ulemu Bwana president inu akudze nkuyabwe fotike indareka ndine pacha ndimafuna ndikulandireni bwana monga anena kale ndi mawu awiri okha. Chinthu choyamba palibe chinthu chimene chimabwereka munthu akakuphwanyira glasi limene wewe umayang'anirapo. Mistake imene anapanga bwana ndiyo liphera chilima. Koma chimene chikutisangalatsa mzimu wa chilima ukuyendayenda mwadike. Munthu akatsanira kuti amene amadziwa ululu wa dzino la ncheche nkulinga wala anakhala wanchilondeni. Ife bwana lili mabala amene ulikaona tsiku la koda kuti ife nakondeni uyo. Ndipo izi zichitika bwana. Munthu wanzeru samenya mwana madzulo lolera sima asiya mchengo lake sajeya. Ndiyo ulatoke nduno wanatike ino mulowa mboma.
tikufuna munthu amene kuti akanetse bwino za chuma atakufunika maderamu chilichonse chakwera chilichonse chakwera. Mawu omaliza zimandipesa isoni bwana president, munthu akwana njala, munthu akwana nyumba yodontha, munthu yoma tumilanga ndatu wakalengale ngasomba baba yawo chifanya sowa mafuta mkumarayi kwa malo mweli za mkuruzeni zeni. Akumi awekana ule mwani sokuwa mbili. UDM akuti tu zinthu zonse kumalawi kuno ati ndi chimanga chomwe chatani koma nanga uchola dzina la munthu pamene chimanga chatani chakudya chatani chuma cha dziko lonse lino chagwera chani zikomo kwambiri atsogoleri teni timvane pano DK ali malo ano DK akudzacheza nafe kuno kwa chisapo si msonkhano akudutsa ndena akamayankhula amatinena kuti sitibwera lero tabwera amatinena kuti sitibwera lero tabwera zikomo kwambiri ndi zimene zoku zatikei ndi za malemu SKC ndendendendende aza mapresidenti achinyamata mundrole pano ndi apemphe honorable olemekezeka organizing secretary mu dziko lino la Malawi ku chipani cha UDM honorable achimpanda kuti atiyankhule pamalo ano olemekezeka. Chibagira mamba. UDM. Sogoatu. Osafoka. Zintu zidani. Chaka chake ndijino. Marembesa inu. Tipera limozi tambalai. Tikonza limozi zintuzi. Tikonza limozi bomani. Chonde amainda abambo tisapange mistake. Ule mwanu bwana president limozi ndi mayo bani. Pepani nditu ine nthawi yanga ndiyochepa kwambiri. Maule mwena aperekedwa kale. Kwakukulu ndikungofuna kwakumbutsa amalawi anzanga amene mukundionera ndikutimva malo ano. Kuti vuto limene tili nalo mdziko mwathu muno ndi vuto limodzi lokha la za chuma basi. Si choncho? Ndiye tikatenge mbusa akakonze chuma? Ndiye tikatenge kalipendala akakonze chuma? Timatenga munthu amene amadziwa za chuma akakonze chuma. Si choncho? Aliponso wina oposa DK? Aliponso wina oposa Kabambe? Musapange mistake amainda abambo. Dr. Kabambe nkhale mmene nthawi ya malemu bingwa mtalika kuti bingwa mtalika ya China mtunda wake ndi utikoti nthawi ya malemu bingwa mtalika Dr. Kabambe anali budget director amene amapakula chuma cha boma kuti ichipite uku abingwa aja ndi kuma China mtunda wake unali umenewu. Nthawi ya madala atuwa adadi kuti chuma chiziyenda bwino amainda abambo mtunda wake ndi umenewu. Kuti federeza uja tizifika polonjeza kuti mumugula 4,500 kwa nthawi imene ijayi mtunda wake unali umenewu. Chonde amainda abambo vuto limene tili nalo mdziko munomo ndi la chuma. Amene amaona za chuma ndi amenewa. Malawi munomo analimo awiri okha, panali malemu Gudo Gondwe ndi iwo ali apawo. So ino si nthawi yoti tizilira amene ali kumanda, tiyeni tipange za amene tili moyofe kuti tikonze chumachi. Chonde amene tasalira tsiku ngatale tisanalembese nthawi ndiyo mwe tiyeni tikalembese. Akamachoka president anga pano chonde malo ndi ambiri olembesera, tiyeni tikalembese tikonze nyasi zimene zilipozi.
tisese mbomamu kuti kuba kumene kuchitikako kusiyike, kuti katangala amene akuchitika asiyike. Zikomo kwambiri, nthawi ndiyochepa, ulendo ndi wautali. Zikomo kwambiri. UDM ndikudziwa kuti muli ndi chinthu choti mwayipire bwana. Ndiye bwana awaso ndi president wa Chinyamata, amakondanso madansi, koma nthawi yake sino. UDM achinyamata mulipo pano? Taweza ni manja mama. Fredo. Coming. Director of you. Pepa. Bwana president, mundi kululugira. Mtunda uwe inchiro. Pepa ni bwana, chiro sanditere. Pamalo pano bwana, tili ndi regional governor. Anwake bazi wodi, no ahadela, adinazinda. Regional governor, bwana, chipali wali bwana. UDA sisi kumveka bulongani afika kuntunda ibaba ino. UDA sodolola tu sidipita chakutali hiya chino yanga ndio chepa mwamvakale bwana pano wina matemanga mayo bwana twakuno ndiwokwiya anthu awatonene pawa awonde vidomala chikangawa ini olemekezeka bwana anthu akwanyengerera mafumu ena kutiya kandalama kuti apoteresi kuti anthu awafe kuno kwa chinsapu sitilola bwana zopisa chisoni akupeleka soya UDA anthu alinjana 3-4 so business kama zona olemekezeka mtunda mndu wa utani avipi ndapa santhawi chifukwa avipi ali ndi fundo ina fundo imene anakwanda avipi kulembesa ana zaka zambiri kodi fundo lache limabwera liti avipi koma pano ndikuyimisani mashado UDA ndimafuna ndikuyimisireni Khrise Chikafu. Ndikuyimisireni Peaches Shadow Kasa Deanino. Modesta, where is Modesta, please? Pastor, Modesta. Pelekani kwa first grade 2025. Olemekezeka, awandima shadow amene akuimira kuno. Ndikanane na kuti shadow winner ivipi wanga koma akuimira apo. Yesu muzabula mukoswese mene kuti amuziwa anthu olemekezeka nonse sikani anthu akodani azabwera bwana ndikuchenjeza the regional governor ndikumva kuti ena abwera ndizo kwacho baba kuno ndikunduta chiphali wati chine baba zimenezo zichoperetu siko lino zama tipate siko lino ndilatose olemekezeka onabo kabambe yai kabambe njao tike njao iwe ndi robin kakabambe maina kufanana komabe ndichocho nditi olemekezeka ndisike
ndimawamenewa ziko mukambiri mungakulemekezeni taunaso ayema mungakulemekezeke ziko Chimpangela mama amene salimitsa ndidabwitsa chimpangela mama amene salimitsa usiku amachita zodabwitsa UDM Dr. Dalitso Kabambe Oma Dr. Kabambe Sigale ya soya business ite ndilandire tike koma sigale mitsamba kudya nyama kumtunda kwajendi kutiko haleluya salamu alaikum amen tawino achinyamata mulipo Fredo ndawi ya Fredo Osaopa Wow. Osaopa Osafoka Osaopa ku Osafoka Tike oye Chisapo oye a First Lady oye Chana oye Chisapo oye Ziko Moni nose Zulo tinabwera nati odi yes Odi Tike yakuti odi Alowe asalowe ule mwano Your Excellency a President atu ule mwano a First Lady atu wa ITM kumaso wa Malawi September kumapitawo Zulo ife tinabwera pano Your Excellency tinabwera tinazapanga odi timona ngata tina misa komano nokha muchita kuona kuti kuno atira njira Organizing Secretary afotokoza kuti kuno amagenda kuno saka maswiti kuno kuti kugeto sicho chetu geto sisunga jani Deputy kule mafana ukaniza po sio chetu usene mafana gani Dige ni fano gani Niko kusiani mwambi iwili tatu mwambi oyamba tiveserane mwambi oyamba nana azisase ndira mano nana azisase ndira jani tamvana deti nana azisase ndira jani indikono media avuta kumalawi tukunamba avuta ni matenda malaria kolera kamwazi avuta ndija ikono nana azisase ndira jani mwambi wa chiwiri osamba kusinje sapa ipisa odusa osaopa osamba kusinje ize osaopa osamba kusinje sapa ipisa jani umene umukama suyanoka Bamva muna mnyuzi kuti maminista kupanga resign mwazimva mwambi omaliza nyumba imene kupya city folera nyumba imene kupya city gani talembesa sinalembesa ndio mfuna vote yanu mukaiponya mazi mukaiponya pamoto mukaiponya kwa ndani osaopa UDM oye Kabambe oye Chisapo oye Ifedose oye Zika mukambire
zikomo kuyankhula kwa doi kumeneko ati geto sisunga chani kunotu ndikugeto kuno mdaonera inuyo mdaonera inu mukupitira wina akuvutika nso wake omwewu anthu inuyo inu mtsogolo wanu ndani tamulozani mtsogolo wanu ndani tamamulozani mtsogolo wanu ndani yote moto mundilole nthawi ino ndiyapemphe a vice president ati chigawo chino chapakati mayi Helen Chabunya kuti akwere akuyankhuleni zikomo kwambiri. UDM azibalanga inekweni nkungo nyadira tinalonjeze kuti abwana afike siyawafika koma muone chachikulu ulemu wapaderadera sana bwere oketi amuna nditani ndamayi manja mwawo mwamayi inu mayoyoyoyo apate tikhale ize anyamata UDM ndikoganiza bwanji boet yoyo chati mzingoti boy ngati yoyo mzingoti bo yoyo ize tiyankhule ize azibalazanga pano vachisabo ife tatsimikizani kuti chipani lilongwe tikumangira bati pano akuluakulu ize mafana ize honorable president athu ndikufuna ndikudziwiseni kuno mbwamo ili lilongwe city west constituency panatuluka pano MP wa DPP palibe pananga tinamize kuti chipani chili panochi chinamanga pano timasankha poyang'ana kuti munthuyo chitikukwadzatipangira chotani ndipo munthuyo akalephera timamutani timamuthamutha timamutani timamuthotha jeni timamutani awawawa azitani azipita. Honorable President ine mawango yankhula sambiri ndimangoti ndalimbikitsa azibalanga pano kuti mmene talembetsa kukavotana ena pano abwere uzatinamiza usiku tutanyana ang'ono akatani akalembetse ife ngati UDM tikukoperekezako chenjezo nkuunikirana ana amene ang'onowa mwana wa zaka 10 akakalembetsa kumene kujako kukhala ndi chiphaso cha uzika chija basi mwana amene uja wino wake pansewu ndikumpanga chipongwe ino amayi azinzanga nakubala tikakafumira kuujeni ku polisi akanaluka rumati mwanayu chiphaso chake tikuti ali zaka 30 mulandu wathera pati pomwepo mukuona mukupha tsogolo lana chachiwiri mafana azinzanga ino apa makamaka anachichepelewa mukakalembetsa a Dr. Kabambe akalowa boma chaka cha mawa anyamata wawa akayamba zintchito ndi mabizinesi akazangofika zaka zoti akapuma retirement muzamva kuti munthu analembetsa ali zaka 10 uja retirement wafika mphamvu ali nazo ali 40 koma kuboma tutoriye uja anafika chani 65 pali nzeru pamenepo ndiye kanjere kamene tikulandira leloli musabusisike nako techitezeze ana athu ndrama zimene akugawazi tonse pano timasonkha ndi sonkho zathu akutimwezera zimene timasonkha tikamakagula zinthu ku grosale mukumvetsa ndelandirani ndramazo ndi zathu koma tiye michonda azibalanga titeteze ana athu asanyamule kuwatsekereza tsogolo lawo bwana meeting indiyani koma ndimangoti ndakumbutsa anthu kuti a president akhaima apawa former reserve bank chani governor mukamanga kuti ikona muyamalawi nthawi ya bingu nthawi yamaseita kupuyako titipiri pano munthu akalommalongosola za ikonomi anayati amenewa ndiye mmene
ndanenera kale mavuto atigwera pamale pano afunika dokotala wachani wa ikonomi abale anzanga afunikanso munthu wachitani wachinyamata likasa lija limene anatisiyira malemu Dr. Salos Chilima mzimu wawo usendi mtendere tsiku la lero limene tayima panopa tapitako 6 months atagona ndeti zikakumbukira kuti munthu uja ife anthu osewa tingaita nawo limodzi kumene ankhondo kuti tipulumutsa Malawi pa moto anzathu atitaperekeza mukuona zinthu mmene zachitikiramo ndiye tisalekerere kuti maloto amene tinapanga nthawi imene ijayo athere pa njira tiyeni tipitirize zimene tinalonjeza Amalawi kuti tizakhale pabwino injiniya wake ndi Dr. Ndani Kabambe abale azinzanga sizoona kuti tsiku la lero you fresh muwiri 1000 kwacha ukanika utuka naye mu grocery pali zero 1000 kwacha ukagule bread tsiku la lero 1000 kwacha mungagule pakete ya sugar 5000 kwacha ulowo mumu olokawo kumani kuti utenge mafuta ndi mchere ikwana Vice President Gadineo Zimai mbona Dr. Kabambe sakuthokozeka Zimai ndachinyamata ndeti yeni timwike munthu pa mpando pokati alipo kavotera ino asitayanganyadindani ineyo ndine posito senali yakalekale ija sine west mwana wanu wa mtima muno koma poti pano atigawa ine ndakhala ngati ndasendera kuti kwakuntunda chakacha mawa shadow wanu ndi Christiana kani anadzuka ucha ndete tisapote timange azimayi tipite chitsogolo tikalowe mchani muboma tamaliza chaine wina aliyese ndi wolandiridwa ku UTM ife sitisankha kaya unali chipani chimene chili panochi kaya unali chipani cha mambuyo kaya ndi chipani chimene ufuna uphika kuti upange wekha tasiyani masanja amenewo bwerani ku UTM tipite chani chitsogolo abwana ndi mawu amenewa ndikuthokozeni kuti kuno kulilongwe mwatilemekeza kwambiri mwabwera limodzi nda first lady athu anthu aona ife meeting indi yanu tiyankhule na bwana anga zikomo kwambiri UTM Sokololato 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 111 111 Ibemerere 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 Chinsabu wafuta mji chinsabu watu wafuta ndipereke ulemu kwa Mai Kabambe amene muli pano ndipereke ulemu kwa Vice President athu amene muli pano a National Organizing Secretary a Director Youth
komanso ife tonse amene achokera ku headquarters ya chipani cha UTM. Ndipereke ulemu kwa regional governor athu amene muli pano pamodzi ndi onse achokera ku regional office amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa DK a district governor athu akuno olemekezeka akhudze Nkuyabwe komanso tonse achokera ku district amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa mashado onse amene tawaona tikufunira zabwino zonse. Ndipereke ulemu kwa constituency committee yonse ili pano ndi tonse amene tili pano. Ndipereke ulemu kwa mafumu athu magogo athu amene muli pano. Zikomo kwambiri timakunyadirani mafumu athu. Pereke ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana tonse amene tili pano. Monga ena anenera lero ndi pa 10 December ndende 6 months kuchokera pa tsiku limene tinataya malemu BN amene ali a president athu a chipani cha UTM komanso anali a vice president a dziko lino. Tinawataya 6 months ago pa 10th June. Ndiye pano tatha 6 months. Ndikupempheni tikhale chete mukamphindi kochepa 1 minute silence chifukwa chakuti sowa kutayika kwa malemu BN. 1 minute silence. Zikomo kwambiri. Background patani. Ndikafusa choncho mutiyankha kuti pachema. Ndikafusa soka chiwiri munena kuti paterera. Tagwirizana eti? Koyamba pachema. Kachiwiri paterera eti? Background. Simukankha kata kuchisapo tuya. Ndifuna mufuule kuti kwachema. Pachema koyamba kachiwiri paterera eti? Background. Tibwerezenso background. Ndizona di background pachema. Background paterera. Kudziko kuno kuli njala. Federeza anakwera mtengo kwambiri. Ndiye anthu olima chimanga sanalime chambiri ya. Chakudya chasowa pa ground. Chimene chikupezekacho mtengo wake ndi waukulu kwambiri. Chimanga mtengo wakwera kwambiri. Anthu akukanika kugula. Chaka chino anthu akukhalira mango. Enanso akudya chitedze. Ntchito sizikupezekanso iya. Amene ali pa ntchito akulandira masalale ochepa. Mabizinesi apotera. Anthu ndalama alibe sakuagula mabizinesi iya. Komanso mabizinesi wakugula zinthu zawo modula kwambiri. Ndiye mabizinesi akulira. Ogula zinthu akulira kwambiri. Zinthu zakwera mtengo kwambiri. Zona zimenezo eti? Zinthu zakwera mtengo eti? Ndikatchula chinthu muziti chakwerato eti? Tamvana? Ndikatchula chinthu muziti chakwera mtengo eti? Chakwera eti? Chimanga. Chakudya. Chovala. Chokwera. Chilichonse. Chakwera ndindani. Ndiye mukandifunsa ine
mukandifunsa ine kuti kodi mavuto onsewa tikukumana nawowa, mavuto akwera kwa zinthu, mavuto akusowa ntchito, mavuto akuvutika kwa mabizinesi, mavuto abwera chifukwa chani? Galimoto inapatsa driver osadziwa kuyendetsa. Galimoto ija anayitenga 2020 pano ayigwetsera kudzenje kuphompho. Adaivala asembanse usanadziwe kuyendetsa iya. Nde galimoto yagwera kudzenje kuphompho. Sadziwa kuyendetsa galimoto. Alephera kuyendetsa chuma cha dziko lino. Ndiye zotsatira zake Amalawi akuzunzika. Pagrawundi. Kodi ku business mukakhala ndi munthu amene sakutha ntchito mantani? Pa nyumba mukalemba wa ntchito amene sakudziwa ntchito mantani? Pamunda mukalemba munthu kuti akulimireni osadziwa kulima mantani? Amene watani awa? Tikukhala mu democracy anthu apatsidwa mwayi oyika anthu pa maudindo komanso kuwachotsa iwowo. Mu 2020 awawa adayika maudindo podzera pa ballot. Chaka chamawa kudzeranso pa ballot tiwatani amene aja? Tiwatani. Ndiye mukarembetse cholinga chaka chamawa tiatani amenewa? Tiatani. Ife IUTM takonzekera kukutumikirani chaka chamawa. Ntchito yathu yoyamba kudzakhala kukonzanso ndondomeko za chuma cha boma la Malawi. Kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale chokhazikika, mitengo ya zinthu itsike, mafedereza atsike, chimanga chitsike, chuma chikhale chokhazikika, ndalama ya kwacha ikhale yokhazikika, mafuta a galimoto atsike, zinthu zambiri zitsike. Imeneyo ndi ntchito number 1 imene UTM idzapange chaka chamawa. Ntchito ya number 2 kudzakhala kuthandiza alimi akhale ndi zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Cholinga ulimi udzapite patsogolo, komanso kudzapanga mafakitare zonse tizazilimeso tizazipanga process mafakitaremo. Cholinga kudzakhale ntchito ngambwi kwa achinyamata mdziko muno. Kumalingunde tili ndi graphite mining, godi wa graphite tidzautsegula amene uja. Kukasiya kuli godi wina wa ruby umene uja tidzautsegula. Migodi tidzayitsegula yambirimbiri mdziko muno. Malo moti anyamata athu azipita ku South Africa kukafuna ntchito migodi adzagwire migodi ya kwathu konkuno. Komanso tidzayika ndalama zambiri mu ntchito zokopa alendo. Ndi cholinga kuti ntchito zimenezo zidzatibweretsera ndalama zambiri zakunja. Anyamata athunso adzapeze ntchito zambiri mmenemo. Ndaona pano pamapangidwa zosiyanasiyana, ena apanga mipando, ena apanga zazitsulo zosiyanasiyana. Onsewa awa
tidzawathandiza mabizinesi awo ndikuwalumikizitsa mabizinesi akunja kuti katundu wawo akapanga azipita ku mayiko akunja adziwabweretsera ndalama zambiri. Zinthu zonsezi zidzapangitsa kuti mitengo ya zinthu malawi muno idzakhale yotsika, ntchito zidzakhalepo, amene adzagwira ntchito azidzalandira masalari akuluakulu, komanso umoyo udzakhale umoyo wabwino chifukwa ndalama ndi COVID pakhomo idzapezeka. 111 111 ipemerere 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 ipemerere. Chotero ife tinabwera kuti tikumemeni inu mukalembetse kuti chaka chamawa mudzathe kuvotera UTM mboma. Chotero ife tathokoza kwambiri, tiye tikalembetse, tathokoza munabwera mwa unyinji motere. Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni. Tidzabweranso tsiku lina kudzapanga msonkhano wabwinobwino. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo. UTM!